inde ndizawuyithetha into nayo kubonga uThixo ndithe Nkosi mzali ngokuba laa mntwana athi xa ebebheke ehlathini abuye phila. Zibuhlungu izinto ezenzekayo phandle. Uthi umntana ubheke ehlathini niva uba kubuhlungu nimane qha kutsho ngomthandazwa nomncinci ubhekisa phezulu kongasentla. Mzukulwana uthiwa eBhayibhileni beka ihlolo nyoko mntanam ukuze imihla yakho yolulwe ehlabathini, uze ululamele bonke abazali. Wonke utata opha phandle, umama opha phandle yintoni? Ngumzali wakho, mhlonele umhloniphe. Naba bantwana bakukhulisile utatakho nomamakho, banenjongo Lutho ngawe mntanam, banenjongo. uThixo uza kukulondoloza ukuba ngaba abazali bakho ubabekile. Andizukwenzani ke intetha ende kuba kaloku ilanga sentshonile sibaleka amaxesha. Uhloniphe abantwana bakokwenu, ubathande abantwana bakokwenu, bayakuthanda ubathande. Uyathandwa ngabazali bakho, banenjongo ngawe, uzihambelele ngolo hlobo ke mntanam. Uyandiva ke mzukulwana? Andisuyenza nje uThixo ukhona ulondolozile. Elakhangatha likwazile ukugcina usehlathini. Khulu umsebenzi welakhangatha. Siyakubulela khangatha ngokuthi ulondoloze laa mntana, impilo yakhe ibixhomekeke kuwe nakuThixo wakho. Uxhomekeke kuThixo wakho nawe wakwazi umlondoloza umntana, wamgcina njengokuba kuthiwe nimgcine. Siyabulela. Walapho kwena kwena. Haya thotho mntanakho, indlela ezakokwenu iyasifikile indlela ezakokwenu. Uzawufuna ihelikopter ke mntanam, kwenzela uba usithi qho nakubhuti wam nangoku uthi heyi ngaske ndifike ngehelikopter. Le ndlela siyivile. Inkosi ke tata. Walapho ekwendweni. Gqibile sisenkosi bazali. Soyikubetha ngotata singabantu abahloniphayo. Mandibulise bantakwethu ngegama elihlele Nkosi Yesu. Amen. Andivanga bantakwethu. Ngegama elihlele Nkosi Yesu. Amen. Batsho abantu abakholwayo. Amen. Lithi la ubizo lo gama beve kukho into ethi apha phakathi kwamanqa. Ngoba sinje lelo gama. Andizuba saphinde into ethethwe ngabanye abantu. Qha ndizapha kwemzulane. Iyazazi mos into ezixhathelwa ngumakhulu. Izinjengoba zinjalo bentana. Qha uzothenga laa nto uyithandayo, laa drink anyane. Yayibona la andifundanga lo mzulane. Hayi nothi idatha ayinawuphuma. Eyofunda ngekhe. Sorry. Umphekele ubhuti wakho ndiyambona mzulane. Give it up. Enkosi. Lutho ndingulaa mama mhlawumbi ndandile esibhedlele loqaqoqo nanguThixo umbeke apha. uThixo uza kuthwala nawe akuse kule ndawo efuna ngoncedo lukaThixo. Uyayazi iBhayibhile utatomkhulu wakho, umakhulu wakho, umama wakho, utata sonke ekhaya ndithe Lutho ngathi kanti ndizawuphumela nqamako 10:07 endlela. Kodwa basebenzise sexofini wathi umntu uya emthengweni. Ndabe noma ndandigqibele ngumtshato kamama, ndathi kulapho yakho nangozi semthini uza kwi-benefits ke mntanam zikamama notata uzube njalo. Unontembeko akhathaliseki noba ulala phantsi kwebhloko. Unontembeko uba uligazi lakhe uyakuthanda. Siyakuthanda Lutho, siyakuthanda kakhulu. Ndakugqibela ungaka ndisesibhedlele ndidwaba ngamakho ndithetha yonke into endingayaziyo, ndithetha ndingayazi uba ndizawuphila. Naku ndilapha yiyo loo nto ndiqondile uba emthini wethu kulapho loo ndiyayo. Khangathakazi nekhangathakazi
Ulutho ke ngomtshana kum siyaxolisa uba sifikele sithi late seyenziwe le nkqubo nje kodwa sithi asinawukwazi ukujika singakhange sibhekise amazwi sibulela uthixo ngomsebenzi asiphathele wona ngoba ulutho wahamba wayentabeni kubuya esaphilile silutho ke ndifuna ukuthi mtshana bathethile abantu abafundi apha kakhulu amazwi obulumko ke nam ndifuna ukuthi kwindlela yakho zayihamba uzithemba uthixo ubeke yena njengenkokheli njengokukhanyisela indlela yakho ubeke abazali bakho njengoba selutshilo ndinqwenelela nam izinto ezintle ebomini bakho ukhule ubheke phambili. Mandizibulisele nam njengomama kaLutho. Luthonyana, my dear son. You know, Uba, I love you. And ndiyakuthanda because ungumntana othobekileyo. Ungathi ke ngoku xa uzibona ngathi uyasondela kwi-senior citizens uzibone ngathi unengqondo eseliphezulu ayinawuze ibe phezulu kodluleni xa usibona ubingathi asiyichana ufake idatha ungathi asikhokele ukuthi qha wena yile system intsha funa kuqala ku-update isoftware zethu zizokwazi uyi-accepta le system intsha wena uzawasifundisa i-system ezintsha. Ukudalwa kwakho ke nguThixo, uThixo ukudala wakuphefumlela ngomoya wakhe. The reason for that, kokokuba usondele kuye ubomi bakho bonke, khona ukuye ukwazi ngala mphefumlo ungaphakathi kuwe, uyibone into erayithi nento erongo. Ukuze ke lo mphefumlo ungaphakathi kuwe uphefumlelwe nguThixo during the creation, ukuze usebenze apha kuwe ukukhanyisele ukwazi ukohlula urayithi norongo kufuneka uhlale uphiyo uhlale ucocile ahlale uThixo jonga kuwe akubone as a bright light. You must keep the light inside you burning. How do you keep the light inside you burning? Ukuhlala ngamaxesha onke uzisondezile uThixo ungasuki kumoya ongcwele ngoba ukhe wasuka wabuthi step uzawubonakala nawe uzawubona uba usazikhumbula okokuba udalwe nguThixo for i-purpose yakhe uzawuphinda ubuyela. Kodwa ke ngoku uba isazela sakho xa simane sisebenza usiignore xa usenza izinto ezingafanelekanga singade siyenze ude ke ngoku kuthiwe ayingumuntu lakhe ungafikeleki apho ndaba funeka uhlale ungulolutho sihlale isibane sivutha isibane esinukhanyiso lukamoya yeko uyahambe ke le ndlela isibane singacimi ucwadi uhlale uzazi okokuba uThixo ukudalile for i-purpose yakhe uhlale uthobekile khona ukuze aba bantu uThixo babekileyo endleleni ebubomi bakho bathi njengoba bebekiwe babe yi-guidance ubasebenzise ootatomkhulu bakho abazali bakho nabo bonke abantu uThixo ababekileyo ukuze bakugayide towards le purpose akudalileyo. Ndikuthembile hlala ndisitsho ndithembile so ndiyakwazi uzokuphoxa sozibaphoxa abazali bakho soziphoxa izihlobo zakho sozumphoxa noThixo uhambe ke le ungalibali okokuba uThixo udalile ukuze uzukise yena uhlale ke mntana mozukise uThixo. Each step that you are taking
ithi mina ndisebenze ndizokisa uThixo khona ukuze abantu abangakholelwayo babone kwiinyawo zakho, kwiindlela zakho, ngokuba tyhini yasebenza. Andibulele. Siyakongeza kunamali yehelikopter guys. Kungekavalwa nje ndineehloni. Zimane ukuyagazela kwesasitulo. Ingangathi khona le nto ndiswebayo. Mna asazali Lutho. Undibona ndimhle nje andingona lapha kuwenu. Umkhaya kamama wakho athethiwe mntanasekhaya. Mna nje ndimela nje ukuthi kuwe utata bendimva apha esithi umwenele uqhame. Mna ndifuna uzuqhame Lutho, ndifuna uye phaa kuloo makhulu wakho uyowuthatha nje ithokazana legusha uza kubona ukuza Andizokwenza mali. Nami ndizobulela uThixo bekuthwele wathi kwalapha ehamba nami. Simcela nakanjalo simthembe bawuzaphinda kuthwana nasesikolweni ukunqonelela okuhle kodwa. Ndiphinda nje kuba sithi kulelani ubawo ebesiphethele lo msebenzi kaLutho uthe xa ithi kulela ndabe sithi kulela ndathi thini thizi andinayonto ndithi mandiyiphinda nangani ngoba kaloku sibulela uThixo kuba ngoke bezawungena uLutho besimceli wawungumthandazo wethu wabuya umntana esaphelile njengoba ndiyazi into ezenzeka apha phandle apha ezibuhlungu singabazali sikhulisa abantwana bethu so wamgcina uLutho kulaa ndawo ebehleli kulaa mzi ebehleli kuwo temporary so siyambulela kakhulu yo le nto ndithi bukelani kuYehova phaya ekhaya ndingumakhulu kaLutho ndingomncinci wam lona so ke ngoku ngoba ndime apha njena ndingumakhulu Lutho zukulwana siyakuthanda kwela khaya sikhuliswe ngomthandazo ke thina ayikho into esithembele ngayo and siyayazi into siyicelile uyasenzela zonke izinto esizicela kuya siphayisi ngaloo nto but uyasenzela ubuyile uLutho mhle niyambona akana-scratch abanye abantwana babuya phaya ngengabo abanye babuye bebhityile abanye bebuye kuthiwe kanti ikhakatha kuba ngabebisitya thina sikho bona siyathumela kha kuthiwa hayi izinto zithini zihamba kakuhle uyayibona so ke nalo ndiyabulela ikhakatha Lutho mntanam umncinci xa kuthiwa uyindoda ayithethi uba ezaa nto bezithethwa kuwe zitheni ukhuliswa ngazo mawuhlukane nazo unyuka nazo uthi uexcele ngoku ukhuliswe ngabazali wakhuliswa ngutamkhulu nomakhulu wakhuliswa ngoomakazi bekuthanda benjalo sisakuthanda uzigcine imfundiswano uzunabo uzigcine imfundiso zelakhayo uzigcine bagcina abazali bakho Lutho ndithi kuwe Lutho kukho le nto andiyazi bawo into esehlelayo ngoku kukho le nto kusuthi usahleli uthi bham umbane uthi ngoseyixeliwe le program uzawuthi mna mntu mdala ndendikumakhulu ndiyilibale ndithi noba bekuhle uzawucima nini kule ndawo ndihlala kuyo uyayibona so ke Lutho uzuthenge intoni kuthiwa yintoni le nto ilayitayo ezinto zenu uzilayitayo enzela uba uthi ubucimile uthini ube sosithi nqashi ulayita amagama apha esikolweni uwabone wenze zonke into ebekumele uba uyazenza zezifundo zakho
Oh, bethuna lidiniwe. Udiniwe bethuna ngeke udini uba uphakatha. Usebenzile enze umsebenzi onjena kwamanye amakhaya. Shosho ungakhulu. Uyipheka sikubonile. Sibona apha kulutho la izibumana uyipheka umfresheni ibhali kwapha. Enkosi bethu. Tata ngaba ngowakhe athi utata akho ngowakho uzimuntu nyana kanjani ngoba ungazalo uzimuntu ngoba usayi kwatata akho uzimuntu uzaba kuphina lodata wakho usilela kundawo uzawukuzimuntu usayada kulodazali Ndiyabulela ke siphathisene kakuhle. Indingathi apha kum izawuqaleka. Nathi xa ndithetha abantu abaphakame abangakhombi mpuma. Ndayithatha ngokokubana izawuvela ithi shum ikhawuleze. Kanti uThixo waphefumla into yokokubana no abantu sinento esinayo ezipokothweni. Masingahambi nayo nento sesiyiphethe. Masishiya apha. Siyabulela ke ngaloo nto. Umsebenzi kaLutho ohambe kakuhle ebheke elizweni. Siqhubela kulo ngokwelizwe. Into yoba limbone ingenguye lowabo belimbona. Limbone ngomuntu esebe ngokutsha. Ngoku sizawuvala. Siqumbele into yakhe. Simkhulule kakhulu lo mfana. Athi ayenje esithubeni. Ajike kabuye bazongena ke. Adibane nabanye abantu abaphanga phakathi. Nasi shobe ngokucula kufanele right ngokumpela lo mfana. Sivale ngodlakela into sivalayo.
About 2,000 pounds there. Yes, talk certainly. One thing like this, one thing like that, one thing for Lutho, one thing for Master, one thing for Lutho, one thing for Hello, do you have feedback? What did man check about how many to how you have feedback? Yo, apa jangan man kursakan, kursakan Umgidi. Ya, magula lapalo. Toti linye ya vimba mloms. You abantu bavimba ngaka.
Hayi ngxaki yakho alo le. Kuvimba umama lapha, kuvimba utata lapha, kuvimba umntana lapha. Bayawazi umthetho uvimba. Yho. Hayi. Bantu bavimba ngaka. All right. Hey, shut us out. Yeah, pipeline is out. Yan, fight, go get it line. Come back to the line. Come back. Come in. Come back to the line. Come in. To the line. Stop the line. Stop the line.
This is our
Molweni kanye uthi enkosi ngokuba lapha uthini makoti Ngibulisile ngibulela ukuba abantu beautiful uyabulela enibulisa ngokuba belapha izibele esifumana kakhulu ngenxa yakho nithini bana nibulela nina animkhobeli uyindoda ngoku ngaphandle kwamathandabuzo ngaphandle without any doubt. And ladies and gentlemen, Lutho Dudumashe, once again a big applause and thank you very much. What's that? What is the pretext? Okay. Thank you. Anyone who wants a pic with Lutho? Okay. A photo session with Lutho. That would be a very good photo. Any photo session with Lutho? Okay. The man of the moment. Thank you, Lutho. Thank you. So the line is next. Let's go.
Ufuna ukuphinda idlala la ngamasisini. Umthambo ngomhlaka yiyo. Kunabazali abalandeli. Belusile bobu besithi bobusi bazela amadoda. Kodwa kwazi lokubana umhlanga ezulu alalele indini. Elaliswa bobu yilendoda khizi. Ibaleke kakhulu emva. Akubalekanga ukumamela ethini basendleleni. Kubalekile ukuvindlela yakho. Kubalekile uba ungabonakali ngathi umuntu ofuna ukuphunzela. Ukwazi ukuthi ndiyabulela mama, ndiyabulela tata, ndiyakuthanda mama, ndiyakuthanda tata. Kaphinde DJ. Thank you.
Hallelujah.
Thank you.
Thank you.
Hello.
chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana, piri chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana, piri chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana, piri chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana. Your smile and your heart, your love and your cares. Oh, Africa, how beautiful you are, how beautiful you are. Oh, Africa. Chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana, piri chipiri pakile ratabato, piri chipiri pakile ratasavana.
si-online baba, si-online. Boss. Ukhairungani wethu, ukhairungani wethu.